¿Qué tal? ¿Cómo está? Oh, hermano, aquí estás. Nuestro padre estaba preguntando por dónde estabas. Toda la noche le he estado buscando. A la princesa, con la que bailé toda la noche. ¿Dónde está? Desapareció. Se esfumó, así como la visión en una densa neblina. ¿Qué? Ella es la más bella y la más veloz que puedas imaginar. ¡Corre! Hermano, debo confesarte que yo también he conocido a la más hermosa doncella. Ella vive en el bosque. ¿Ah? ¿En el bosque? Sí, así de salvaje, bosque. Vivo. De una torre que no tiene ni puertas ni escaleras. Hermano, ¿y cómo pretendes visitarla? Oh, muy fácil, muy fácil. Solo iré ante su torre y diré: ¡Rapunzel! ¡Rapunzel! ¡Deja caer tus hermosos cabellos dorados! Ella dejará caer su cabellera amarilla como el maíz y yo iré a su rescate. Siempre me hace lo mismo. ¡Ya! ¡Dios, hermano, no! ¿Pero qué nombre es? ¡Rapunzel! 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 ¿Pero qué nombre es ese, hermano? Al menos es un nombre. Ah, es una broma. Nunca he oído hablar de tal cosa. Pues hablo con la verdad. Mi doncella es tan cierta como la tuya. Y además, el doncella huye así de su príncipe. Oh, Oh, perdón, no. ¿Nada? Por favor. Hermano, fue una broma. Por favor, hermano. Además, tú sabes que ninguna doncella puede oír nuestros encantos. Oh. Eso, no. La mucha. ¿Quién? La mía. Porque se escapó, ella corrió de mí. Era veloz que no pudo escapar, corriendo se fue de aquí. ¡Ay de mí! Agonía total. Cuando aquello que quieres es aquello que no has de alcanzar. Alto en la torre su pelo recorre y lo deja caer, mientras susurra aquella canción que siempre escuché. ¡Ay de mí! Agonía fatal, cuando sabes que irá por ti y no bajas de ahí. ¡Ay de mí! ¡Qué tortura infernal! Espero que baje, Espero se canse, espera fatal. Soy tan sensible, amable, apuesto, confiable, tan apasionado, también deseado, y voy a hacerle lo que las almas anhelan. Entonces, ¿por qué no? ¡Qué locas están! tal vez esta locura yo la pueda curar cuando deje su pelo y llegue a la torre y así dirá. ¡Ay de mí! Cada quien sufrir, aunque corra detrás, Aunque abajo yo estoy, no la puedo alcanzar. Ay de mí, agonía fatal.
mi esposa será.